Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгүн. Күн жакшы болсун байлы юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз ата юртум деп аталган биздин радио берүүбүздү. Bizim Nogay gazetamızın yavuplu sekretari Madina Mijeva halkımızın batırlık tarihi hakkında degen makalada bulay yazadı. Nogay halkın batırlık tarihi tek ilmeli kulğunda tuğul, halk auzlama yaratuşluğunda burungı girlarımızın şıxarmalarının teren em kaldırıp bizim ömürlerge deyim yetken. Burungı tavarihlardı, batır, kazak yerlardı, destandılardı, tolğavlardı okup biz ömürler artta bolğan islerde koz aldımızga keltirmege, halkımızın atın alıp bargan yigit ulları em kızları hakkında bilmege, amal tabamız. Sonday şıxarmalardın birisi Nogaydın batırlık tarihinde maneli orındı tutkan Altın Ordadın belgili sayasat em ökümetlik hareketçisi Mamayga bağıslanğan yintik boladım. Onun tüzüfşisi filologiya ilmelerinin kandidatı Saulay Ömürün halkımızdın bay söz kaznasın tergevge bağıslap kiriatırgan Yasuykon Alimiz Yumav İmanyazavich Karakayev Mamay yintigi tirajı 400 экземпляр болып, Будённовстын кітап баспасында дүния көрген. Ентікті оқып шыққанда оның түзіпшесі Хайди икон ем қаңысылы құлықты озғарғаны ашып көрінеді ем сұқландырадым. Оның ішіне халқымыздың Ноғайдың 40 бәтірі деген белгілі дестанлардың бірісі болатаған бәтіршілік Мамай дестанның 7 түрлісі кірген. Олардың 5-еуі араб язуынан аударылған, 2-еуі басынан алып кирилл лицеде берілген. Сондай болып кіта белгілі фольклор еевші академик Жирмунскийдің М. Ашим Сикалиевтің сосы эпосты тергеуге бағысланған құлықлардың кесеклерінде баспалағаннар. Мамай эпосының түрлері әлбетте бәрі де үлшімлеріне көре де бір-бірінен тең туылар. Сол заттың себебі аңламлы. Олар түрлі заманларда, түрлі ерлерде, түрлі әдемлерден жазып алғандар. Түзіпші мұнда да дестанларды жазып алынған кептер де эм түрлі интықларда баспаланған болжаларына көре ерлестірген. Бірінші, үшінші болып саналып, 19-шы өмірде яшап әрекет еткен белгілі орыс тюрколог профессор Березиннің үш топламасы Турецкая хрестоматиясы екінші топламасында баспаланған. Орақ Мамай хикаятын соң Кундрав М. Юрт татарларынан Ақтархан Ноғайлардан жазып алынған вариантлардан үзіклерді баспалаймыз. Березин Юрт татарларынан алған ерға Хажи Тархан шехарында айтылған толғау деп ат берген. Ақиқатлайна да ол ер бізге көре Мамай Майдестанын үзігі болады. Академик Радлов Қырым Ноғайлардан Орақ Мамай ем Орақ Мамайман күлікке деп дестанларды өзінің Образцы народной литературы северных тюркских племен деген 10 топламалы құлығының 7-ші топламасында орнастырылған. Текстлерде Радлов өзі шығарған орыс язу негізінде берілгендер. Бұл шығармада Юмав Каракаев оларды әлігі Ноғай язуына көшіріп берген. Ентікті Абдулшамид Жәнібековтің Мамай ерлары деген дестанда орын тапқан. Ол Абдулхамид Шершенбиевичтің сөз қазынасының бірінші топламасында да берілген. Мамай ерларын Жәнібеков 1928 жылды Ажимолла Нағман ұлынан язып алған. Ашим Сейкалиев беретаған түрлісі Ерав Юманбек Қойбақовтан жазып алған. Ол 1991 жылда оның Ноғайдың 40 бәтірі Едіге деген ентігіне кірген. Мамай дестанының бір түрлісі 2010 жылда Түркиядың бас қаласы Анкарада түрк тіліне көшіріліп,
Latin yazuında yarık kurgen. Onun naşırı Dr. Murat Yılmaz Türkşege koşırgen. Kırız anlatpaların destandağı batırlarının atlarının tizbesin Noğayşa Türkşe sözlügün Türkşe işteligin Dr. İhsan Kalendor oğlu yazgan en baspağa azırlegen. Suretçi Kalimolla Akmetyan. Yintıqtın şimdi tüzüşü Mamay destanının tek türlerinin keltirip kalmay okuşlardı destan boyunca ozgarılgan bir kesek tergevlermen de tanıstırgan. Okuşlarga ataklı folklorşı Akademik Jirmunski'nin M. Noğay folklorşı Aşim Sikaliyev'nin Noğay eposu sonun sanda Mamay destanının aqında tergevler kızıklı bulayaklarına eş şeklenmeyimiz. Mamay destanda aylaqta köp burunlığı em aylığı zamanda okuşularımızga belgili bolmagan sözler rasataganları üçün tüzüşü yintığının ızında ikon bolmagan sözlükte beredi. Ol kitap okuşularga yardam etekte bilemiz. Aqiqatlaydı ata babalarımız ömürden ömürge ayaulu saklap bizim zamanlarga deyim aylaq bay em teren söz kaznası yetkirgenler. Yimav İman Yazavich sol baylıktı bir tüyürü bolatağın Mamay destanının türlerini yiyip destan boyunca ozgarılgan tergevlerde de keltirip olardı keleyek arkalarga yetkeru boyunca ikon en bek maneli kılıktı bardırgan. Sol sebetten biz de yengil bulmağın ilmilik ısı üçün oğa ikon misreumizde bildiremiz. Kanıgıslı hareketleun özbey onlağın yılların boyunda halkın paydası üçün karleun bardırau üçün kuş kuatlı bir densaulıktı, kongülükti sağınamız. Bəli yoldaşlar, süresiz tıngladınız. Noğay gazetanın yavaplı sekretari Madina Mijevtin halkımızın batırlık tarihi hakkında degen makalasından bir üzükti.
Ерің тапталса, онан қорлық болар ма? Сенің үшін туған ел қара малды етер мен керек ерді ярғанып, янған отқа кірер мен. Электросетлік комплексінің күш жағын шақларын әзірлеудің қалыбында Россетті Северный Кавказ компаниясының Қарашай Шеркеш Энерго филиалының специалистлері бұйылдың 5 айының ішінде түрлі класылы 35 шақырым электроярық линияларын ремонт еткенлер. Ол елдің планының 30%-нен артығы болады. Сондай құлықлар Қарашай Шеркеш Республиканың бәрде районларына бажарғанлар. Ем олар яратушылықларды электроқуатпан әжі Слевді сапатлы эмберг етуге қаратылған. 0410-нан киловольт үлестіруші сетлерде орта эм капиталық ремонт электроярық линияларының 35 шақырымның бойында етілген. Мұнда 300 артық яңы изоляторларға ремонт етілген, ескі бағаналар ауыстырылғандар, телер яңартылғандар, эм тартылғандар, электроярық линияларының өтетаған 9 гектар ері тазаланған. Республикамыздың Карачаев, Зеленчук, Кышкы, Карашай, Адыхабыр районларында эм Черкес қаласында 35-110 киловольт электроярық линияларын ремонт етілген әм социалық мәнелі объектлері, әм басқа яратушылар электроқуатпан тоқтавсыз әжесілі еклер. Сөйлігі заманда график күн келісті республикамыздың яшалық юртларын электроқуатпан әжесілі етаған трансформаторлар пунктінде күз-күз шақларына әзірлену құлықлары бардырлады. Деп білдіреді Россети Северный Кавказ компаниясын Қарашай Шеркес филиалының пресс-службасы. Yan kanatlı aku karanı tındı tımtıra.
Бәлі үлі сәрсілетің ланзы Исмайл Такшуковтың «Юртым менім» деген ятлауын. Өтпеге мен тыз қыралдың ішіннен, Үзлемей мен үліс оның еріннен, Көрмеге мен басқа юрттың күндерін, Үзбеге мен мыс қоқыған күллерін, Сезбеге мен басқа елдің аязын, Білмей мен мен инсанлардың дауазын, Өзгі юрттың көрмеге мен орманын, Жимағаман баудың еміс барманын. Үшпеге мен басқа ердің суынан, Аумнам ағаман еріп бейік тауыннан, сылу қыздың өрмегемен шашларын, сызбағанман оның қайтып қасларын, сұқланмайман обырланы бір ерге, талпынсам да көп ерлерді көрмеге, дұрыс әр ер, ярасықлы өзінші, сүйгін қызы кім сүймейді менімші, сүйткенде мен шекленмеймен бір затқа, нәзік ерек алал дайым бұ антқа, әруімнің ерті маға тап алтын, мен айтаман ең ерт өзгі деп яқын. Қарағым айланайым сенсің қалқым, бір сенсіз күн көргенім дүниям талқан. Қолымды саға салғып салған арпам, менің де күн көргенім сен арпам. Астымда мінген атым бұқпа қара, Елесі ақ бетіне қағыра, Кешегі ай ярықта мен келермен, Шауызды бейтің үрсі шықтағыра. Ақшы бай ертілмайды кем болған соң, Ойнайды екі ару кем болған соң, Сөзімді сайтпай кім қайтайым, Көзімді көрмінің сен болған соң. Қатының яман болса аталмасың, Дұшпанды өлтіруі баталмасын, Алыстан арбашып келгенінде, Қолымнан арбасты таталмасын. Ақ қоян ұслатпайды арқан кермей, Ақ езің әруекен алтын зерлей. Үшкен асым таралмайды, Торалған тұтығыстай сені бұрды. Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.